Léif Matbiergerinnen a Matbierger, d'Joer 2022 geet zu Enn. Et ass normalerweis Zäit fir e Réckbléck ze halen an och Merci ze soen. De Réckbléck sécherlech mat flotten a manne flotte Momenter fir jiddereen, an der Famill, mat de Frënn, an eiser Gemeng, awer och an der Welt. Besonnesch den Iwwerfall vun der russescher Arméi an d'Ukrain mécht eis alleguere vill Suergen. Kee weess, wat eis nach erwaart, well zanterhier ass villes aneschters a mir mussen eis dëse Problemer an dëse Suergen och stellen. Mir maachen dat mat Solidaritéit, mat Solidaritéit no bannen, awer och no baussen. An do sti mir Schëfflenger net abseits. Neen, mat Engagement hëllefe mir a versiche villes ze maachen. Dofir e grousse Merci Iech all. Et wor fir Schëffleng allerdings och eng flott Zäit mat animéierten Evenementer. D'Kulturjoer 22 huet och Schëffleng villes bruecht. Stéchwierder, den Eurofestival, eist Kulturhaus, eise Projet Maarkse Weier a villes méi. Mir mierken, Schëffleng lieft, Schëffleng verännert sech a kritt nei Infrastrukture fir méi Wunn a Liewensqualitéit. Et ass awer och Zäit fir Merci ze soen, fir alles wat geleescht ginn ass. Ech soe mengen Kollegen aus dem Gemengen a Schäfferot e grousse Merci. Mir hunn net ëmmer ware mer enger Meenung, mee op den essentielle Froen si mer eis ëmmer eens ginn an dat ass dat Wichtegst. Ech soe Merci eise Veräiner, déi no der Pandemie erëm zu neiem Liewe waakreg gi sinn. Soen awer och Merci alle Matbierger a Matbiergerinne fir hiren Asaz, wou ëmmer deen Asaz och bruecht ginn ass. Dat neit Joer steet elo virun der Dier an no der Advents a Chrëschtzäit feiere mer sécherlech Silvester an dat neit Joer mat neien Aufgaben, mat neie Projeten. An am Numm vum Gemengen a Schäfferot, vun alle Mataarbechter hei aus der Gemeng, wënsche mer Iech en Happy New Year an dat verbonne mat den 3 G, all Guddes, Gléck a vrun allem Gesondheet.